Da ni'n edrych ymlaen i'r pandemig mae orffan yn dydyn. Mae'n hen bryd iddo fo fynd. A gobeithio y sy'n nesa ymlacio mwy. Dwi'n yn gwybod sut mae hanner chi'n edrych erbyn hyn oherwydd da chi mewn mwgwd bob dy Sul. Ac ddiwrnod, wel, dwi ddim yn nabod chi. Mae'n llygyd i'n dechrau mynd. Dwi'n cyrraedd diwedd y 50s erbyn hyn. Dwi ar drothwy trigian yma. Ond fyddai'n cyfru blynyddoedd y mywyd yn yr hen ffordd Gymreig, oherwydd dwi'n bob amser yn yn ugeiniau. 20, 20, 30, 40. So dwi'n yn yna drwy gyfru fel yna. Croeso. Mi gynnon ni oedfa amrywiol. Bore da. Mae'n iawn. Mae gynnon ni oedfa amrywiol. Oedfa, mae gynnon ni gyfarfod eglwys byr i drafod dau beth ac dewis elusen. Fyddwn ni'n pleidleisio yma a fyddwn ni'n pleidleisio yn yr oedfa pnawn yma. A mae gynnau lun o tystiolaeth sut da chi'n pleidleisio a pa elusen. Da ni'n eisiau hynny. So, croeso mawr. Mae Hywel di dewis yna a mae Hywel yn mynd i arwain ni. Da ni am gael can plant i gychwyn. Ie. Show willing, de? Show willing. Mae rai chi roed pethau ni lle mwyn i'r dŵr lifo. Mae rai chi gael ffos i'r dŵr lifo. Mae rai chi gael rhywbeth plant pan mae yna blant yn dod i ni gael enjoyo. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Da ni am ganu hon efo'n gilydd. Da ni'n ifanc yn mynwes. Gai atgoffa fawr, mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n ni'n dal ni yn ei law. Mae'n uwch na'r phob adeilad tral, mae'n ddyfnach na'r submarin. Mae'r lletach na'r bydysawd mawr. Mae tu hwnt i meddwl i. Mae fy ngharu byw. Mor fendigedig ydy bod yn rhan o deulu neu cynllun Duw. Dipyn o ta bora yma, felly dewch i ni ganu hefo'n gilydd. Yn ei law eto ni o'r fawr mae'n yn daw uwch na i hwnt i'm reiddwyd i
ddaer yn ef, creo'r gnawd yw ef, yma'n plygu lawr golchi yn traed. Diolch yn hynna'n ymwneud o newid Duw. Diolch yn fawr. So mae'r darlleniad yn dod o Mathew 11. Glân a chaflan. Dyma roedd o Jerusalem yn dod at Iesu a gofyn iddo, pam
mae'r disgyblion di, y gleiddio sy'n groes i'r traddodiad, ond yn bita heb fynd drwy'r defod o olchi'r dwylo. Tebodd Iesu, a pham ydych chi'n mynd i droes i'r chymryd Duw mwyn cadw'ch traddodiadau? Enghraifft, fel chmynodd Duw, gofala am dy dad yn rhyfadda. Gwirionedd sy'n sarhau ei dad neu mam gael ei ladd. Ond ydych chi'n dweud bod yn iawn dweud wrth rhieni mewn oed roedd i Dduw. Drwy sy'n rhaid y faru am dad. Mwyn cadw'ch traddodiad, ydych chi'n osgoi i gwneud be mae Duw i ddeud. Ydych chi mor ddawynebog. Roedd y seiad llygad i fe a brofwydodd amdano chi. Mae'r bobl yma'n dweud pethau gwych amdani, ond mae colonnau yn bell oddi wrthau. Mae ei haddoliad yn ddiystyr. Mae'n rheolau dynol ydy'r cwbl maen nhw'n ei ddysgu. Yna, dyma Iesu'n galw'r dyrfa ato a deud wrth nhw, gwrandewch er mwyn i'ch deall. Dim beth chi'n bwyta sy'n gwneud chi'n aflan, y pethau ydych chi'n ei deud sy'n gwneud chi'n aflan. A dyma'r disgyblion yn mynd ato a deud wrtho, mae beth y dysu wedi cyffredio'r Phariseiaid go iawn. Tebodd yn tai, bydd pob planhigyn ar gymhad meddwl ddim ei blannu yn cael ei dynnu fyny. Dydewch iddyn nhw, a rwy'n dallt nhw. Os ydy dyn dall yn arwain dyn dall arall, bydd y ddau yn disgyn i ffwrdd i ddweud. Yna meddwl Pedr, esboniau ystyr y dwediad. Ydych chi'n dal mor fwy, meddwl Iesu. Ydych chi ddim yn gweld bod bwyd dim ond yn mynd drwy'r stumog ac yn dod allan yn y tŷ bach. Ond mae'r pethau ydych chi'n ei dweud yn dod o'r galon, a dyna sy'n eich gwneud chi'n aflan. O'ch calon chi, mae meddyliau drwg yn dod a phethau o llofrudio, godinebu, amgrysoldeb rhywiol, dwy, rhoi tystiolaethu a helsreo'r cas. Dyma'r pethau sy'n gwneud rhywun yn aflan. Dydy bwyta heb gadw'r defod o olchi'r dwylo ddim yn eich gwneud chi'n aflan. Diolch yn fawr i ti, Gwilym. Ddwn ni at ddarn o hwnna yn y munud i edrych yn fwy manwl arno fo. Da ni am weddio, os yna rhywbeth arbennig ar eich meddwl chi bora yma wrth i ni droi at yr arglwydd. Os oes, gwyddwch allan. Ukraine. Deuawd yr un pryd. Ukraine a Rwsia. Pentyrru arfa milwyr sydd yn digwydd yn y fan honno. A mae pwera mawr erbyn hyn yn defnyddio cenhedloedd bach yn dydyn, i fod yn ddarna gwyddbwyll yn ei gwleidyddiaeth yn y gweithio'r modd. Yr angen yn Afghanistan. O'n i edrych ar rhestr newydd. Pwy sy'n gwneud o? Nid Open Doors sy'n gwneud o, ia? Da chi bod y 50 lle anoddau i fod yn Gristnogion. Ac am y tro cynta ers blynyddoedd, mae Gogledd Corea yn ail. A rhif 1 eleni ydy Afghanistan. Oherwydd fo'na erlyd, mae yna glodi enfawr yn Afghanistan rwan. Diolch i chi unrhyw beth arall? Tonga. Yn sgil yr tsunami yn y fan honno. Gawn ni gydweddio. Arglwydd i'n Duw, da ni'n diolch am gyfle i daddoli. Diolch am gael gwrando ar eiriau'r arglwydd Iesu. A diolch am bod ni'n dod ata ti yn enw Iesu Grist. Does ganddo ni ddim heiddiant, does na ddim grym yn yn henwa ni yn hunan, ond sefyll yr yda ni yn enw un llawer mwy na ni, yr arglwydd perffaith danwyl fab Iesu Grist. A mae yna ddewid pan da ni'n gofyn yn enw yr Iesu fod yn gweddïa ni er mor garbwl a gwael ydyn nhw'n dderbyniol i ti. Ac felly, da ni'n dod yn hyderus yn gweddïa yn bod ni yn
Yn gweddio gan wybod dy fod ti yn gwrando ac yn ymateb ac yn gweithredu yn dewyllus berffaith di dy hun. Yn gweddi ni ydy gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Fod dewyllus di yn cael ei wneud yn y gwasanaeth yma, yn y weddi hon, yn yn bywyda ni, o fewn i'n heglwys a'n heglwysi, ac o fewn i ddynoliaeth ei hun, gwneler dy ewyllus yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Nid i'n helpu ni arglwydd drwy'r ysbryd i ar yr arglwydd Iesu a ar dy gariad a'r datguddiad ohona ti dy hun yn ddo ef. Nes di ddod i'r ddeiar arglwydd ac yn Iesu Grist, da ni'n gweld dy ryfeddod di dy hun, dy natur, dy awydd a dy ffordd o wasanaethu arglwydd fel Duw. Fod y Duw mawr fel oedden ni'n canu yn dod yn yr Iesu ac yn golchi traed y disgyblion. Hwn yw ein Duw. Dyma'r rhan o dy natur di. Ac wrth i ni ddilyn yr Iesu a tyfu'n debycach iddo, da ni'na hefyd i fod yn bobl wasanaethgar. Nid bobl sydd yn amhawlio'r penawdau a bod yn gyfoesog ac yn bwysig ac yn geffyla blaen yn gyrfa, ond y bobl sydd yn gwasanaethu yn gilydd yn enw Iesu. Gwasanaethu'n teulu, a'n cymar, gwasanaethu yn gwaith a'n cydweithwyr, gwasanaethu yn cymuned a'n cenedl yn enw Iesu Grist. Fel bod y deyrnas di sydd yn llawn cyfiawnder a goleini yn dod i'r byd anghennus hwn. Ac yn y profiad o addoli heddiw, nid i yn gwneud ni'n debycach i Iesu Grist. Bod y gair o'r ysbryd glân yn gweithio ac yn sancteiddio ni, fel yn bod ni'n ymroi o'r newydd yn ystod wythnos yma, beth bynnag da ni'n neud i fod yn debyg i Iesu Grist ei hun. Ac wrth feddwl am y byd yma, a'r angen sydd yn y byd, da ni yn cyflwyno yn gweddiau yn gyffredinol. Da ni yn cyflwyno y pyncia sydd wedi i codi arglwydd. Da ni'n meddwl am Tonga a'r teuluoedd sydd wedi effeithio gan y dŵr mawr falle, di colli bywyda, colli bywoliaeth, a da ni'n gofyn y byddi di yn gwarchod drostyn nhw, dros yr eglwysi sydd yn Tonga, a'r ffordd maen nhw'n gwasanaethu cymunedau, a'r llywodraeth arglwydd sydd yn ceisio ymateb mewn gwlad sydd yn glawd iawn, ac sydd yn fyr o'r breintiau sydd ganddo ni. Da ni'n meddwl am Ukraine, a'r tyndra gwleidyddol militaraidd sydd yn y fan honno. A y newyddion yn adrodd y modd yma Rwsia'n pentyrru arfau. A da ni ddim yn gwybod beth sydd yn wir yn y newyddion erbyn hyn, ond da ni'n gweddio arglwydd na fydd ymladd yn digwydd, na fydd gwrthdaro militaraidd yn dod i Ukraine. Ac y bydd gwleidyddion yn callio ac yn cael ei llenwi hefo doethineb wrth ymateb i'r ffrau a'r anghydfod sydd yno. Da ni'n gweddio am heddwch rhwng cenhedloedd byd. Yn yr un modd y sefyllfa Afghanistan yn sgil yr Taliban yn cymryd drosodd, y newyn a'r tlodi difrifol sydd yn dod yno, a miliynau o bobl yn wynebu difodiant arglwydd oherwydd diffyg adnodda materol. Wneud yn gwneud ni fel gwledydd cefnog ac fel mudiadau Cristnogol a dyngarol yn hael yn yn hymateb i'r apel sydd ar hyn o bryd, y gan dec, i allu lliniaru dipyn ar y dioddefaint. Arglwydd rho ewyllus i arweinyddion ac i wleidyddion ac i fudiadau i leddfu yr angen dirfawr sydd yn Afghanistan. A da ni'n gweddio dros Gymru yn da ni'n ymwybodol o dlodi sydd yn datblygu yma,
o ardaloedd difreintiedig, o fewn cyrraedd i ni yn yr eglwys newydd, o bobl a theuluoedd sydd yn methu cadw'r blaidd o'r drws. Maen nhw'n byw yn agos iawn i'w cythlwng. Da ni'n gweddio dros ddwythineb i'r gwleidyddion wrth i ni geisio mateb i angen yn cenedl. A da ni'n gweddio hefyd dros gyflwr ysbrydol y Cymru. Da ni'n ymwybodol fod Covid wedi bwrw yr eglwysi a'r dystiolaeth Gristnogol, a dy fod ti yn galw ni fod yn egnïol yn yn tystiolaeth. Da ni'n ymwybodol fod y cynulleidfaoedd ddim wedi cryfhau hyd yn hyn, ac yn gweddio byddi di yn dod â phobl yn ôl, a dod â phobl newydd i'n plith ni, ac yn fwy na hynny yn bod ni'n ymestyn allan arglwydd i'r gymuned Gymraeg yma yng Nghaerdydd. Y byddwn ni'n tystiolaethu, y byddwn ni yn ymestyn yn ymarferol a chyda'r newyddion da, mwyn i dy eglwys di ffynnu, ac i dy deyrnas di ymgryfhau yma yn y brif ddinas. Da ni'n gweddio dros yn cyd-aelodau a'n ffrindiau, rhai sydd yn sâl, rhai sydd wedi cael damwain, rhai sydd yn teimlo yn isel ac yn ddigalon. Da ni'n cyflwyno i ti y teuluoedd sydd yn magu plant ar hyn o bryd. Da ni'n cyflwyno rhai hynny sydd yn feichiog. Yn gofyn y byddi di'n cau amdanyn nhw, yn eu cynnal, yn rhoi iechyd iddyn nhw, fel yn bod ni fel cymuned Ebeneser, yn cryfhau ac yn caru yn gilydd, fel yr wyt ti yn caru ni. Arglwydd, clyw yn gweddi, oherwydd yn bod ni'n gofyn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cyhoeddiadau. Dwi'n chi ni feddwl. Pnawn ma am 3, fydda i'n arwain, a fyddwn ni'n edrych ar penod fendigedig, llythyr cyntaf Ioan, 4 benod. A mae'n adnod da chi gyd yn wybod, Duw cariad yw. Dwi'n edrych ymlaen i gael edrych ar rhai o'r adnodau yn y fan honno. Hanner awr 7, mae cwrgweddi Angor ar Zoom. Nos fory, cwrgweddi am hanner awr 7 ar Zoom, croeso i bawb i ymuno hefo ni. Dydd Iau, astudiaeth Feiblaidd Odyd o dan arweiniad Arfon Jones, a da ni'n mynd i edrych ar 6 o'r proffwydi. Nid os Iau, ond yn ystod y 6 cyfarfod nesaf. A fydda ni'n mynd trwyddyn nhw bob yn cael bras olwg o broffwyd bob nos Iau. Croeso i bawb, hanner awr wedi 7, dydd Sul nesaf, fydda i ffwrdd am y tro cyntaf dros 2 fis. Arcia ma fyddwch chi wedi cael llon bola na fi bod yma mor aml. Ond fyddwch chi'n cael arweiniad arbennig gan Phil Ellis. Mi fydd o'n eich arwain chi, a mae Phil yn wreiddiol iawn wrth agor y gair 10 o gloch bore, 3 o'r gloch prynhawn. A cwrgweddi Angor nos Sul nesaf, hanner awr wedi 7. A dyna'r cwbl, gai sôn am yr 2 elusen reit ar ddiwedd y gwasanaeth mwyn i ni pleidleisio. Dwi'n edrych o gwmpas, dwi wedi anghofio rhywbeth pwysig? Dyna fo. Gai ddiolch i chi am y rhoddion da chi yn ei hanfon drwy Orchymyn Banc neu drwy'r post. Da ni ddim wedi gwneud casgliad ers oesodd erbyn hyn, ond mae cyfraniadau'n dod i mewn, a da ni'n diolch i chi am hynny, a fod y cyfraniadau wedi dal i tir. Gobeithio mis Chwefror rwan, allwn ni ail gychwyn cael panad, ac falle wrth i'r rheola lacio cynnal unedd. Da chi'n gwybod beth dwi'n wirioneddol edrych ymlaen? Bod ni'n cael pryd o fwyd hefo'n gilydd. Nid oherwydd y bwyd blasus yn gyntaf, wel, dywch mi feddwl am hynny. Ond oherwydd, da ni angen cymdeithasu hefo'n gilydd. A da chi'n bod, mwynhau cwmni yn gilydd fel eglwys. A cyn gyntad ag y cawn ni, fyddwn ni'n teimlo'n ddiogel i baratoi, neu i gael bwyd yma. Da ni'n mynd i wneud hynny, a da ni'n mynd i ddathlu a cael wledd hefo'n gilydd. Falle na ni'n neud o bob pythefnos am 2 flynedd i ddal fyny. Ond dyna fo. Dewch i ni gan i'r Ebeneser.
Diolch i ti, wel, ti'n un da am ddewis canuon a ddolgar. Oedd o'n rhyfedd o'n i'n edrych ar hwnna, dweud, dwi ddim yn gwybod hon. Ond rwsyd mi ddos i rwle. Mae rai bod mi wedi canu o blaen. Rhyfedd, yndi? Rhyfedd, So dwi wedi chanu o blaen, ond maen nhw'n hyfryd yn addolgar ac yn fyfyrgar a'r gariad Duw yn yr arglwydd Iesu. Rwan ta, dwi'n rhoi pennawd ar bob pregeth. A pennawd ym mhregeth i y bore yma ydi Gwirionedd Anghyffyrddus. Gwirionedd Anghyffyrddus. A fydda ni'n dod at hwnnw yn nes ymlaen. Nath Gwilym Jeffs darllen am y Gwirionedd Anghyffyrddus yn y darlleniad o Mathew 15. Oherwydd mae yna betha yn yr Efengil sydd yn anghyffyrddus i ni, yn anghyffyrddus i gymdeithas seciwlar fodern. A gwirioneddau dydyn nhw ddim isio i derbyn, oherwydd y bysa fo'n golygu gymaint o newid y mywydau unigolion ac y mywyd cymdeithas yn gyffredinol, oherwydd fod y newyddion da'n herio pobl yn enw Duw. Gwirionedd Anghyffyrddus. Nos Fercher dwytha, fe gynhaliwyd gwylnos yn ardal yn yr adroddiad newyddion, cof am Ashling Murphy. Yr athrawes ifanc, 23 oed, a lofruddiwyd mor ddidrigaredd yn Tylymo, yr Iwerddon. Ac oedd hwn ar hyd a lled y byd. Ac oedd yna wylnos wedi i gynnal ar 5 cyfandir. Fod yr ferch ifanc yma yn loncian, yn jocio ar lan camlas ar ôl diwrnod o waith yn yr ysgol. A bod ryw ddihiryn wedi ymosod arni hi. Ac o'n i yn mewn ffordd dwi'n teimlo na merch ddyle bregethu'r bregeth yma. Nid fi, nid dyn. Oherwydd bod chi'n ymwybodol bod merched, oherwydd i bod nhw ferched, yn gallu teimlo'n anghyffyrddus, yn gallu teimlo dan fygythiad, yn gallu teimlo anifyrwch mewn cyd-destun nad ydy dynion yn ei deimlo. A mae'n bwysig fod dynion yn sylweddoli hyn. Dwi'n 62 ac yn 17, 18, 19 stôn weithiau. Mae'n dibynnu pa mor bell o'r dolig ydw i. A dwi'n gallu, bob ora'n cerdded yn y tywyllwch yn y parcia yn yr hath. Yn gwrando ar bethau. A dwi'n teimlo'n gyfan gwbl ddiogel. Ond dwi'n ymwybodol bod merched yn teimlo, o siarad efo fy merch fy hun, yn teimlo anifyrwch o wneud y pethau mae person fel fi yn ei gymryd yn ganiataol. Yn gwrando ar Radio Cymru a'r rhaglen dros ginio. A Fawn... Pa'n ydi o? Fawn Pa'n ydi o? Roderick. Fawn Roderick yn cadeirio panel o bobl. Ac oedden nhw'n trafod yr hyn oedd wedi digwydd, oedd yn arwain at trafodaeth ar misogyny, bod merched yn cael ei camdrin a'i amharchu. Ac oedd yna sylwadau da ac adeiladol gan yr panel ynglyn â newid agwedd dynion, ynglyn â addysgu pobl a dynion yn ifanc, ynglyn â gosod enghreifftiau o ferched sydd yn arwain, cyhoeddi i gallu awgrwn. Dych chi'n bod, fel bod dynion ifanc a dynion yn sylweddoli yn bod ni'n gwbl gydradd a'n gilydd. Ac wrth gwrs fel Cristnogion, fyddai'n dod at hyn nes ymlaen, ger bron Duw, da ni yn gwbl gydradd lle. Da ni wedi'n creu ar lun a delw Duw, mae llun a delw Duw arna ni fel gwragedd a gwir fel yn gilydd. Ond oedd yna rwystredigaeth mawr yn y drafodaeth gan Fawn a chan y panel.
A fe ddwedodd fo'n, dwi'n cofio'r don gyntaf o ffeministiaeth, hanner cam mlynedd yn ôl, medda fo. A sefyll dros hawliau merched a'r ffaith bod dynion yn gallu bod yn awdurdodol ac yn fychanol tuag at ferched ym mhob cylch o fywyd. A dyma ni, hanner cam mlynedd yn ddiweddarach, yn dal i drafod yr un math o beth. Nad ydy merched yn teimlo'n ddiogel bod nhw'n cael eu bychanu a'i dirmygu gan triarchaidd eu hagwedd. Pam bod hyn yn dal i ddigwydd? Ni'n dod mewn munud ato fo. A be dwi wedi sylweddoli, a ges i epiphany bach mewn pwyllgor blynyddoedd yn ôl, bod misogyny yn gallu bod mewn sefydliad a mewn eglwysi Cristnogol, ac yn yr hyn da ni wedi bod yn ei wneud, oherwydd bod ni wedi wneud o, nid bod o'n fwriadol bob tro gan ddynion rwan, ond bod o yna'n y diwylliant. Na i ddeitha chi be oedd y digwyddiad, o'n i yn gregynog yn y plasty mawreddog yma. A yng nghyfarfod cyngor Undeb yr Annibynwyr fel golygydd y tyst. Tyst, mae'n ymddangos bob wythnos, mae'n gyhoeddiad eithriadol o dda a difyr, trio i gyd. Ac o'n i'n eistedd yna ac yn sôn o mae gynddon ni 12 o bobl yn gwneud yr erthygl barn annibynnol yn wythnosol. A dyma ryw lais o'r gornel yn gofyn y cwestiwn, yn ddiniwad, faint o ferched sy'n gwneud? A dyma fi mynd i'n gilydd i gyd, oherwydd do'na ddim un merch yn ysgrifennu barn annibynnol. A nes i orfod syrthio'r y mai a deud, os oedd hi'n wedi meddwl am y peth, na mond dynion oedd yn gwneud hyn. A nes i ymddiheuro i'r wraig oedd wedi deud, a deud y byswn ni'n gwneud ymdrech i newid pwy oedd yn sgwennu i'r erthygl. Ac ers ganddo ni 8 menyw ac 8 dyn yn sgwennu y barn annibynnol yn wythnosol. Oherwydd y mod i wedi sylweddoli yn y pwyllgor yna bod sefydliadau yn gallu bod yn ddifriol o ferched, weithiau yn fwriadol. A mae rhaid ni wylio hyn o fewn i'r eglwys Gristnogol oherwydd fod yr eglwys wedi bod yn batriarchaidd. A mae rhaid ni ofyn y cwestiwn, oes na elfennau o hyn yn dal i fodoli? Lle mae merched ddim yn teimlo'n gyfforddus yn Ebeneser. Dyma'n tiriogaeth penodol ni. Oes na ffyrdd yr ydw i fel gweinidog yn cynnal ac yn gwneud pethau lle mae merched yn anfodlon i leisio barn ac yn teimlo'n anghyfforddus. A mae ganddo ni wersi i'w dysgu ynglyn â hyn, oherwydd da ni am i eglwys Ebeneser fod yn le lle mae bob un yn teimlo yn ddiogel ac yn gallu ymlacio a ffeidio a teimlo o dan unrhyw fygythiad o unrhyw fath. Beth bynnag ydy cefndir y bobl hynny. Ac yn y cyd-destun yma'n benodol, dwi'n sôn am ferched. Yn ystod i weinidogaeth, oedd yr arglwydd Iesu yn sôn yn gyson am wirionedd anghyffyrddus. Oedd y panel yn merched yn dal i gael eu camdrin, bod merched yn dal ddim yn cael cyfleon cyfartal i drio'n swyddi ac yn y blaen, bod nhw'n teimlo'n anghyffyrddus wrth fynd am dro yn y parc ar eu pennau hunan. Pam bod hyn yn digwydd? Pam bod o hyd yn digwydd? Ond mae gan Iesu wirionedd anghyffyrddus i ni, i'r panel ac i gymdeithas yn gyffredinol. Gwirionedd sy'n berthnasol i bawb ohona ni, gan bod fi'n sôn am misogyny, mae'n berthnasol yn y cyd-destun yma, mae'n berthnasol i bawb. Dowch ni edrych ar y darlleniad wnaeth Gwilym Jeffs, Mathew 15. Yn hwn mi oedd Iesu
rhywbeth na hynny hefyd. Da ni'n cael gwrthdaro eto rhwng Iesu a'r Phariseaid. Oedd yn arwain pobl ac yn annog pobl i gadw at fanylion y ddeddf. Ac yn y fan yma, maen nhw'n condemnio disgyblion Iesu Grist am beidio a golchi i dwylo cyn bwyta. Oedden nhw'n gwylio Iesu a'r disgyblion o bell mwyn ffeindio beia dro ar ôl tro. Ac fedrwch chi feddwl amdanyn nhw'n siarad, ti'n gweld trein nhw yma? Maen nhw'n bita bwyd, dyn nhw'n wedi golchi dila. Dyn nhw ddim wedi golchi dila? Na, dyn nhw ddim wedi golchi dila. Oce. Ti am mynd i ddeithio fo, ta dwi'n mynd i ddeithio fo? Dwi'n mynd i ddeithio fo. Dyma nhw'n deud wrth Iesu, mae dy ddisgyblion di yn ddisgyblion gwael. Dydyn nhw ddim wedi golchi dilo cyn bita bwyd. Rwan, ta nid meddwl am hylendid na Covid, mae nhw'n fama, oce? Ond rhywbeth crefyddol ydy hwn. Mae golchi dilo cyn bwyta yn beth glân a da i'w wneud. Nid dyna y pwynt mae Iesu'n trio i wneud. Mi oedd y Phariseaid yn dweud, mae rai chi ymolchi mwyn bod yn derbyniol gan Dduw. Dydy hwn ddim yn yr cyfreithian yr Hen Testament gyda llaw. Dydy o ddim yn Leviticus, ond mi oedd y rabbiniaid i ddewig wedi mynd ati i ddadansoddi Leviticus yn y Talmud, i llyfr mawr y gyfraith nhw. Ac oedden nhw wedi manylu ar bob blewyn yn gyfraith Leviticus, pob wneud o'n fwy a mwy manwl, a thrwy hynny'n ychwanegu. Ac oedden nhw'n dweud, dydych chi ddim yn ddiwiol, dydy Duw ddim yn derbyn chi, os nad ydych chi'n cadw'n dyn at yr rheola yma, ac un o'r rheola ydy golchi'ch dwylo yn lan cyn bwyta. Ond mae Iesu'n ateb yn bigog i'r Phariseaid yma. I'r Phariseaid, medda Iesu Grist, dwi'n ar y lleirio Iesu yn y fan yma. O beidio. Ond mae'r gyfraith yn dweud, anrhydeddad y dad at fam. Bydd yn ar ei hôl nhw pan nhw'n mynd i oedran mawr, pan maen nhw mewn gwendid. Ond bydd sa chi'n rhoi i'ch rieni yn gysylltiedig hefo Duw a'r deml, does dim rhaid i chi helpu'ch rieni. Ac felly mi oedd y Phariseaid yn gwneud esgus i bobl beidio cadw cyfraith Duw drwy ychwanegu at gyfraith Duw. Ac oedd Iesu'n bigog dro ar ôl tro ynglyn â hyn, sef bod gwneud pethau allanol. Cadw at y deddfau yma ynglyn â sut oeddech chi'n gwneud pethau a chredu bod Duw yn eich derbyn chi oherwydd eich bod chi'n gwneud defoda. Fel sa'n ni'n dweud, da chi bod gynnon ni'n lot o defoda, Gristion. Na, dydych chi ddim. Nid felly mae'n gweithio. Os da chi'n cael cymyn, da chi'n Gristion. Na, da chi'n cael cymyn oherwydd bod chi'n credu'n Iesu Grist. Dyna'r patrwm sydd i fod. Dydy'r weithred ar ddefod ddim yn eich gwneud chi yn dderbyniol gan Dduw. A mi oedd hwn yn dan ar groen Iesu Grist trwy'r adeg. Ac oedd o yn y fan yma. Bod rhaid i ffydd y niw gyffwrdd calonnau pobl. Gynnau rei o'r adnodau fan does. Mae'n dyfynu Eseia, ac oedd Eseia'n deud yr un peth. Mae'r bobl yma'n dweud pethau gwych amdana i, medda Duw, ond mae calonnau'n bell oddi wrtha i. Mae haddoliad yn ddiystyr, mae'n reolau dynol ydy'r cwbl maen nhw'n ei ddysgu. A mae Iesu'n sôn am y galon yn y fan yma. Mae traddodiadau a defodau Cristnogol yn gallu bod yn gwbl ddiwerth oni bai fod calonnau pobl yn cael ei newid. Ffydd y galon ydy Gristnogaeth, lle mae Duw yn newid calonnau. A dyma mae Iesu'n ei ddweud yn y fan yma. A mae'n pwysleisio'r peth yn drwm iawn hefo'r gwirionedd anghyffyrddus. Ar ddiwedd yr adran, mae'n dweud yn adnod
14, lle da ni wan? O na, neis hwnna, dos nôl ti dir. Diolch i ti. Dos ymlaen i un. Dwi'n drysu ti. Ti'n fawr am yn Edgar. O'ch calon chi, mae meddyliau drwg yn dod. A phethau fel llofruddio, godinebu, anfoesoldeb rhywiol, dwyn, rhoi tystiolaeth ffug a hel straeon cas. Dyma'r pethau sy'n gwneud rhywun yn aflan. Dydy bwyta heb gadw'r ddefod olchi'r dwylo ddim yn eich gwneud yn chi'n aflan. Ydych chi gweld y pwynt mae Iesu Grist yn neud? Bod rhaid newid calon pobl. Pam bod pobl o ddegawd i ddegawd, pam bod dynion o ddegawd i ddegawd yn parhau i gamdrin merched? Wrth gwrs bod rhaid addysgu dynion ifanc a dynion. Wrth gwrs bod rhaid hyfforddi a'i dysgu nhw o safle'r ferch. Ond, y gwirionedd anghyffyrddus mae Iesu'n deud, mae yna wendid yn calon ni. A nid yn unig ni, ond dynoliaeth yn gyffredinol. O'r galon, o gyflwr calon, yma'r pethau gweithredoedd drwg yma yn dod. Mae Genesis yn sôn am y cwymp, oedd y diwygiad protestanaidd yn sôn am bechod gwreiddiol. Mae'n profiad ni yn hunan yn dangos i ni. Mae yna mnam, mae yna wendid, mae yna grac sydd yn effeithio ar yn hymddygiad a'n hymateb ni. A gair y Beibl ydy pechod yn calonna ni. A bod yr hadyn ym hawb. A hwn sy'n brawychus, hwn sy'n anghyffyrddus. Dwi ddim yn gallu sefyll y fama a deud bod fi well nag unrhyw un arall ar wyneb y ddaear yma. Oherwydd dwi'n bechadur, fel mae pawb arall yn bechadur. A mae hedyn drwy gweithredu o bob math yna fi. A dyma pam, da chi bod da chi'n cael eich siomi weithiau gan bobl, oherwydd beth sy'n digwydd yn ei bywydau nhw. Oedd na ddyn ar YouTube, dwi eisiau deud, Azaria Siadrach, cynnan ti'n cofio beth enw'r boi oedd yn datlan bwerus o blaid Cristnogaeth, oedd o'n dda ofnadwy. Oedd o India. Oedd o'n defnyddio'i ffôn. Be oedd enw fo? Nid Azaria Siadrach. Ac o'n i wedi gwylio lot o'r fideos, oedd o'n alluog iawn. Ond fe ddau stori allan i fod o'n defnyddio Piteiniaid. Ac oedd hwn yn arweinydd Cristnogol byd eang. A da chi'n cael eich siomi mewn pobl weithiau, dydach. Ond beth da ni'n gorfod gofio ydy bod yr hedyn ym mhawb ohona ni. O'r galon, medda Iesu, yma'r gweithredoedd drwg yma'n dod. A mae Iesu wedi dod i'r byd i newid calonnau pobl. Di gymdeithas gyffredinol ddim eisiau derbyn hyn o gwbl. Mae yna elfen yn y gymdeithas seciwlar o bod ni'n datblygu tuag at fod yn well ac yn dda. Yn oes Victoria oedden nhw'n credu hyn, oherwydd fod y syniadaeth yn datblygu rhywun pryd a esblygiad. Y syniad yma bod pethau bob amser yn cryfhau ac yn gwella. Ac yn oes Victoria, ar ymerodraetha mawr oedden nhw'n dweud, da ni'n datblygu fod yn ddynoliaeth gwell ar rhagorach. A dyma'r dau ryfel byd gweitha a chwalu'r syniad yma. Ond mae yna elfen o hyd yn does. Mae pawb yn dda. A mae Iesu'n dweud, wel, mae pawb yn ddrwg. Mab Duw, ysdi hwn yn deitha ni. Da ni gyd yn methu, a da ni gyd angen iachawdwriaeth. A mae Iesu wedi dod i ddelio hefo'n calonna ni. I ddod am addeiant i ni drwy y groes a'r atgyfodiad, ac ni yn cael yn sancteiddio i fod yn debyg i Iesu Grist. Am bod ni yn brwydro hefo'r bwganod sydd yn meddylia ac yn calonna. Nid ar yn penna'n hunan, ond hefo cyd-Gristnogion sydd yn yr un twll. Da ni'n amerffaith a da ni'n ceisio cyd dyfu yn y ffydd ac ysgogi'n gilydd i fod yn dystion i Dduw a gwasanaethu Dduw a gwasanaethu
dynoliaeth yn gyffredinol gan fod yn debyg i Iesu Grist. A mae Iesu wedi dod i newid calonna pobl. Di golchi dilo, di cymryd cymyn, dydy canu canuion ddim yn gwneud ni'n Gristnogion. Be mae Duw isio ydy bod ni'n rhoi yn calonna iddo fo. Calon lan, gwyn ei byd yn rhai pyr o galon oherwydd hwy a welant ddiw. A ddrwg. Da chi wedi bod yn siopa erioed? Dwi'n cofio yn Sainsbury's rhyw dro, nôl troli, da chi'n gwybod? Nôl troli a mynd i siopa. A ac oedd hi'n dechrau cwyro, oedd hi'n dechrau tynnu i'r dde. A mwya'm byd o stwff o'n i'n rhoi yn y troli. O'n i fel yn cwffio efo'r troli fel digwedd i trio cadw hi'n syth yng nghanol yr ail, da chi'n gwybod? A dyma natur ni. Dyma'r galon mae Duw yn sôn amdano fo. Da ni'n trio amherffeithrwydd mae pechod, mae'r gwendid yma yn tynnu ni oddi wrth yr hyn dylia ni wneud i fod yn gwneud pethau hunanol a difeddwl a chas a gwirion a drwg. Ond drwy roi'n ffydd yn yr arglwydd Iesu, mae'n calonna ni yn cael ei newid wrth i ni ymddiried yn ddyfo, wrth i ni sylweddoli bod o'n rhoi cychwyn newydd i ni drwy faddeuant i farwolaeth ar y groes, a bod ni'n gallu byw gyda chalon lan. Mwyn i enw? Amen. Cyd-destun hwnna oedd marwolaeth y ferch ifanc. A da ni angen cadarnhau yn ein heglwysi a'n heglwys bod pob un, bod merched yn teimlo bod nhw'n cael tyfu a ffrifio a datblygu donia yn yn plith ni, yn ogystal â'r dynion. Mi ganwn ni yr emyn olaf, dyma gariad pwy a'i treitha anchwiliadwy y diwef. Dwi'n gwybod pa ddewis, ond gei di'n harwain ni. Gariad fe a'i treitha, chwiliadwy y diwef. Dyma gariad i'w ddyfderaidd, busni threiddiau nef y nef. Dyma gariad gwyd fy enaid, uwch holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wnai'm canu yn y bythol wynfyd mawr.
Hyfryd, gai ofyn i chi eistedd, Hywel sydd wedi cyfansoddi yr alaw yna. Mae yna fideo honno fo'r YouTube, os da chi isio i gwylio hi a'i dysgu hi'n well. Ond gai ddiolch i Hywel am gyfansoddi yn ystod cyfnodau'r clo. A jyst nodi bod Duw wedi rhoi dawn i ti, Hywel. Yn y Gymru Gymraeg, da ni wirioneddol angen pobl gerddorol, greadigol fel ti. A fedrai ond fel gweinidog Ebeneser ddiolch i ti a dy annog di dal ati. A fedra ni gofio 2 berson arbennig yn Ebeneser fysa wrth i bodda, sef Ty-ci a Man-gi. Sa'n wrth i bodda yn clywed efo ti'n cyfansoddi emyna neu cyfansoddi tôn i glodfori yr arglwydd. Da ni am mynd yn syth i'r cwrdd eglwys. Sdim rhaid i neb deimlo'n anifyr a gadael. Cwrdd byr ydi o. A gynno ni trafod rhywbeth ar y diwedd bore yma? Dim bore yma? Na, dim bore yma. Oce. Felly, da ni wedi cyflwyno y 2 elusen i chi. Yr elusen gyntaf yn cael ei cynnig gan Malcolm a Jean, cynnig ag eilio, sef hosbis leol yn fama yn yr eglwys newydd. Hosbis y ddinas erbyn hyn. Da chi wedi gweld y wybodaeth ynglyn â'r gwaith rhagorol sydd yn cael ei gyflawni gan yr elusen hon. Da ni fel eglwys a da ni fel teuluoedd wedi elwa o yr gwasanaeth rhagorol sydd yn cael ei rhoi i bobl ar ddiwedd i hoes a hefyd gofal lliniarol i bobl i'r leddfu poena ar ddiwedd i hoes. Honno di yr elusen gyntaf sydd wedi henwebu. Mae'r ail elusen yn fwy anghyffredin, sef elusen Gristnogol Tir Cymru. Tir Dewi. Diolch Petra. Tir Dewi. Mae hon yn elusen sydd yn gweithio hefo'r sector amaethyddol yng Nghymru. Yn cynghori, yn gwrando ar sefyllfa amaethwyr ar hyd a lled Cymru drwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg. A da ni'n gwybod fod y sector yma wedi bod dan wasgaf a fawr mewn mwy nag un cyfeiriad yn y blynyddoedd dwytha. A weithio llai droi. A mae'r elusen yma'n rhoi lle iddyn nhw droi, jyst am sgwrs rhai ohonyn nhw, pan maen nhw'n teimlo'n ddigalon ynglyn â'r busnes. A hefyd cyngor arbenigol. Mae Brexit wedi dod â cymhlethdodau ffurflenni a gwaith ychwanegol i ffermwyr yn ystod y 2 flynedd dwytha. A mae yn gweithio ar ffermydd sydd yn rhannu hefo ni yr cyfyn cyngor a'r iselder mae lot ohonyn nhw'n deimlo ar hyn o bryd. Ac wrth gwrs, asgwrn cefn ardaloedd mwyaf Cymraeg i iaith yng Nghymru ydy y sector amaethyddol, lle mae eglwysi, lle mae llawer o eglwysi annibynnol. Yma gan Arwel ac Eleri Williams. Felly'n syml, beth da ni'n mynd i wneud ydy, na ni bleidleisio dros hosbis y ddinas, a wedyn na ni bleidleisio dros dir Dewi. A mae ganddo ni gyfrifydd cyfrifol yn y fan yma, sy'n mynd i gyfri y pleidleisia. Ac i mi mae'r 2 elusen yn ardderchog, ac fyddwn ni fel eglwys yn ystod y flwyddyn nesaf yn cynnal gweithgareddau i godi arian at elusen dewisol cynulleidfa Ebeneser. Felly, gai ofyn pawb sydd o blaid hosbis y ddinas, newch chi godi'ch llaw os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr i chi. Rhaid ddisgwyl i ddisgwennu'r rhif i lawr. Pawb sydd o blaid tir Dewi, newch chi godi'ch llaw os gwelwch yn dda. Diolch, Jill. Ac yna, ar ôl yr oedfa pnawma, mi fydd y canlyniad cyffroes yn dod, a fydda ni'n ei gyhoeddi fo ar ddiwedd y gwasanaeth. A mi fydd na fideo ar YouTube. Na, fydd na ddim. Okay. Ffidiwch a godi'ch gyfeithion.
Felly dyna fo. Diolch i chi. A gawn ni fwrw pwyllgor o hyn ymlaen o aelodau i helpu codi yr arian. Felly fydda ni'n dod ar ôl rhai ohonach chi'n gofyn newch chi helpu yn ystod y flwyddyn i annog ni i fod yn hael at pa bynnag elusen byddwn ni'n ei dewis. Gawn ni roi yn gofal i'r arglwydd. Gawn ni rannu y gras. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen. Diolch yn fawr i chi.